Umuhari w'Imbonerakure si amajambo, twebwe n'ibikorwa. Vyashikirijwe na Juma Manirakiza, arongoye Imbonerakure z'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Mukaza, intara nshasha ya Bujumbura, aho kuri uwa gatandatu igenekerezo rya 10 Rusama umwaka wa 2025 izo mbonerakure za zone Buyenzi zari ziramutse zerekana inguvu zazo mu kugira urugendo rutari ruto bazunguruka iyo zone bari kumwe n'indongozi zitandukanye z'iyo zone. Imbonerakure Manirakiza akaba kandi yanabasavye kubandanya bitwara neza nk'uko bama. Kuno musi rero mwerekanye izo nguvu z'umuhari w'Imbonerakure mw'izone nziza ya Buyenzi. Turashaka ko izo nguvu nyene arizo tuzerekana mu matora, mu gutora cane gose umugambwe CNDD-FDD, na cane cane ngaha muri zone nziza ya Buyenzi. Tukaba rero tubasabye ko muri zone nziza ya Buyenzi ubu muca twinjira mu myiyamamazo. Umuhari w'Imbonerakure, murabizi, twarabivuganye n'indongozi zanyu. Twebwe umuhari w'Imbonerakure dushaka kubera akarorero urundi rwaruka rwo mu yindi migambi, hamwe tubereka ko koko Imbonerakure ari Imbonerakure ziri ku kivi, ziri ku bikorwa. Kugira bishoboke nuko muhagarara neza aho mubaye, aho mutuye, kugira mwitware neza n'abajya babanyi mubana, na cyane cyane bizoca byoroha mu kuza kumusaba ijwi. Azobabona inyifato wifashe, kuko azovuga ati: "Ba bya bindi bavuga ku Mbonerakure sibyo, reka ngende ntore umugambwe CNDD-FDD kuko mbanye neza n'Imbonerakure ngaha muri zone Buyenzi." Aha rero, nk'uko twama tubibabwira, mu muhari w'Imbonerakure muri zone Buyenzi tubasaba muri iki gihe tugiye kwiyamamaza, tugiye mu matora, kwitwara neza nk'Imbonerakure nk'uko mwamye, ntihagire uhohotera uwundi ngo nuko mudasangiye umugambi, ahubwo mwegere umwereke imigabo n'imigambi y'umugambwe CNDD-FDD, mwereke ibyiza bya CNDD-FDD kugira ejo aduhigu. Na cyane cyane nk'Imbonerakure ni mwebwe jisho ry'umugambwe CNDD-FDD. Mu by'umutekano hoho ntitwovuga, ntitworera kubivuga kuko karahara mu Bwanza ntibacura. Ni ukuraba na cyane cyane muri iki gihe twinjiyemwo cyo miyamamazo n'amatora, hirya no hino ko atakukacira kugira ngo katwononera amatora yacu. Kugira bishobokere, nk'Imbonerakure nimwitunganye nk'uko mu vyama mubikora, kugira ngo ntihagire umwasi abinjirana ngaha muri zone nziza ya Buyenzi kugira aze konona ya miyamamazo n'aya matora tugiyemo. Umunsi wa mbere twese turasaba nk'Imbonerakure gusidukana n'iyonka, tube mu ba mbere bashitse gutora ayo makarata y'itora aho twiyandikishije, tuce duhimiriza n'abandi baje kuzitora izo karata z'itora. Mubandanye nk'umuhari w'Imbonerakure mwifata. Murabizi, inyigisho mwarazihawe, inyigisho zo gukunda igihugu mwarazihawe, na cane cane muri igihe twinjiye c'amatora mwitware neza nk'Imbonerakure. Murakoze cane rwose. Tugire CNDD-FDD. Umunyamabanga w'umugambi CNDD-FDD muri zone Buyenzi, umukenyerarugamba Marora Jania, akaba yamenyesheje ko abagumyabanga muri zone bahagaze neza kandi n'amatora yimirije bayiteguriye neza. Amatora tuyimirije tuyiteguye neza, kuko nk'iyo misoro y'Imbonerakure, abakenyerarugamba, abahumure bose ubu bari mu kivi. Muri zone Buyenzi tubanye neza n'abandi bindi migambo. Twifuza yuko tuzova aba mbere muri zone Buyenzi. Baravyumva, ndazi ko kuwa mbere bazovyukira gutora amakarata, gushika irya tariki 14 bazoba bahejeje gutora amakarata. Kandi ico cyo gutora amakarata, urazi ko irya karata niyo itanga uburenganzira yo kuja kwitorera uzo gutwara. Kabaye n'akaryo ko kwambika imyambaro y'umugambwe abanywanyi bashasha batari bwawuronswe, hamwe no kwibuka abagumyabanga bitavye Imana bo muri iyo zone ya Buyenzi. Ico mu mugabo w'Imbonerakure cy'amafaranga agoye Gitega. Kera cy'Imbonerakure, kera cy'Imbonerakure, kera cy'Imbonerakure. Se na nyina barapfukama agasenga Imana yacu ico mu mugabo w'imbonera. Kiyaya cy'imbonerakure, kiyaya cy'imbonerakure, kiyaya cy'imbonerakure. Akere umuntu se na nyina barapfukama agasenga Imana yacu ico mu mugabo w'imbonerakure.